khalei Madam Achon Thingreipina aman saklāk kahaiya aja ava ngarā akhawui naongarāli leikashi sāngasak khangai chi hāngmiser haira. Ina tarākha mahāngluimara. Hili aja inaongalāva khaniwui ringkaphā kala Body Builders Association Ukhrul District na hithāda ringkaphā atam khami hili ajava Tangkhulwui chuimeithui kaji civil society bingla, government officer bingla, tangla, zonal bingla, Longphang chairman bingla rāngarumserda khalei hi ringphānāya. Laga ithumwui yaokahomana sokhami miki kaji hikathā atam aman saklāka. Mi hi marakhali malaria hi akui sanga, akui vāshunghai kha matuipaphāda. Zamarda mangai khala matuipaphā. Wuk khanangnai kha ara state akhali election sālaga candidate khani makhuipala, pāthuihao, khuipala, pāthuihao kaji chi ngavai jida matuipaphā, akhana ringphānaida matuipaphāhao, akhana ringshi wuk khanangnaida matuipaphā khalei ji. Ishi Shanao Longwui president hāngserhaira, chieina ina hunkha matuipaphāhao kaji va ringkaphāwui matuipaphā kaji sāhaosa jo. Rimeithuida naongalāva khani, Solemla Jajo eina Solan Jajo. Nani aja maringphā do? Ringphāi chang? Yes. Nanina hiyākha ringphā kha nashāva nashāvā maringphāmara do? Ava avā kashida nganingkāi kila. Ara i hunnakha titi sāyanghaokana. Cho, chivak ngareida yangra. Ya, leikashi. Nashi sākhangai aja. Avāva sākhangai, avava sākhangai. Songainai. Seihāva sāmichingda leira da yang. Marmeida sālu ara. The rail journey. Pharāthang khimang rāshimān do. Varena somihai kasā chi. Chiwui pheikar haophok haira kho. Seihā sāmirāda khalei chi ara pingmeikharda sāmilu. Support chungmeikharda sāmilu. Varena somiranu. Sir Robert, where are you? Can I see your wonderful face? Can you raise your arms like? Yeah, you look like the Moses of the Bible. Now from today onward, you should at least hug 5 minutes to your wife, because you have achieved, you have reached to the unreached. You came for taking, now you become a giver. How God has blessed you. It's a wonderful. I appreciate that you are a channel of blessing given to our Tangkhul community. Thanks to you, and I congratulate your wife also. Is she a muscle builder? Looks like muscle builder, but our children are cute and very slim. How can they become this body builder? I wonder. When I look their beautiful picture through YouTube with my wife in the bed, my wife expressed, "Ai, kaotek teknao, mathingrik niknao eina cute sālāk kathāda, athum hirilaga mayarnao, muscle hiriri shoklaga kathāda anin khui kaji khala," jina. Ina chieina mayongmana. Ava avāna panglāk eina seihā sāmilaga ning sākhangazip, discipline kathei, ngalā khamathā, slim kasā, kala asho aret khaung, phasā sak khaung, chili yangserhao ji. O chithāla. So, Varena aman sakmeithui kaji mangachei kapai, phasak khamathā khami, ningai khamathā, achei arei kathei, Vareli seihā pangda sālaga Varewui tekhamatei phongshok kashap. Chi aja samphang haira ma. Hakmeida samphang khavai, we will pray for you. Kala we wish that God will take you to the brighter futures. May God bless you. Tangkhul ava avā, Tangkhul katongwui mathun eina achonthang Saturday ungthang Tangkhul Longwui kayāngli ngarokkhuilaga matik chālāk eina ringphālāk eina seihā sāmihaira ko. TKS na tāthankhuilaga ringphāya. Today, ajava, Chajoshi ava avā, entire family kharābing akha chida khanganingkā yangra, nganingkāser yangra nashi shimkhurbing, aniwui shimkhur katonga nganingkāsera. Naongalāva khaniwui eina shimkhur ringphāda yang, cho, pammilu. Aja zimiksho Tangkhulwui Chajo shangnao kayākha ringphāra do. Sāngai vai ngachei haoshi kakhalei shangla. Ringphāya, chithāranu. Kasom awunga eina leishi awunga marā do, shaoshao mihaorena. Kasom Khullen awunga, leishi awungala tao lungshingla rai. Sir maringphā do. Ringphāya yang, naniwui wungram, khuli hikathā khamrak kanao chungmeida rāshokranu, Varivarali seihā sāda pokhuilu. Tangkhul katonga ringphāhaira ko. The most important, the president, raise your hands up. Ukhrul Body Builder Association. Nashi ajava ringphāngiya, ithumla ringphāda, ringphānā kahaina. Keep up, move forward. Tangkhul ringphāhaira ko jo, President. Nathum katonga, kala inaongarā, body builders li zangda khaleiya katonga, aniwui kathā hotnālaga mataimeida rāshok khavai seihā sāsālu. Ishi khi school da, khi school da khamatek uniform khangavai chi? Ha? Pangmeida. Central, alungthung. Alungthungli horchamrena horkashok school. Admire masāda nashi Sir Robert na thānlaga aja Tangkhulli internationally khuiunglaga hithāda ringkaphā maikhayā samkaphung admire masā. Sāya, great, and you have served us a lot. Nathum thālāk eina sheba sālaga, you have shared your sharing. So, our aniwui thāda sālu. Okay. Ara, inaongalāva khani kala naongarābing, ajava ava avāli, Tangkhul longnaobingli, pastor bingli, stage li khuikālaga ringphāngasakda leida. Kha kachungkha chāva, oh, yurwui lockup li zangda leida ithumva, TKS va, Mayangla Longva, police wui li pamda lei, oh, chili ngamuhaira dava, khipāshina ani kathā chieina truck kaplaga, chamshailaga, arishailaga, ngamungrok hao chieina, oh, vālilaga kaji, kayākha wukkhanang marao. Kajiva sāra. Hiva hi sāra da yang? Can you promise? Yes, you are the future of our community. Keep up, chong. And ina chi Tangkhul khanuithot katongli avāva sāda kahāngna. Ishi TT kala fraternity, media fraternity bing, shepshiva malungvātda kha leikashinaoli kashirda. Rālākshi shirao kane. Ajava, ishi madam athingna hānghaira. Ithum Tangkhulwui kashok kazang katonga nathumna media li mathālāk eina miching, pheisā maleila chotlāk eina struggle sālaga zatchingda khalei, khipāna tandi sāda nathumli mazatluilu. Ringphānaida shirngai jila. Keep up. Nashili ningshichingda lei, media fraternity bingli jo. Ithum Tangkhulwui kashok kazang aruihon hi information technology age li nathumna mizāda khalei katonga chi, ithum ringphāya. Naomeithuida, aja ithum hili rāda khalei katongana, ithum Tangkhul community vang, in the field of many profession, sports lala ayur kachungkha lei, katam kashilala profession kachungkha lei, technical line lano khangatei ngatei ngateida Tangkhul naongarā ming mayangmada khamaling nganingshing kahai tarākha shokta, ithum ajawui naongarā katam kashi ayar katongli leida khalei saikorali aja solemn laa eina Solan Chachona mai khayākhung kaji thāda khungranu kaji hili rāzangda khalei ava avā ithum katongna seihā sāmise, kala ithum chiwui vang somise. Tangkhul leiyāmeida Varivarana kapangkhui kahaiya yur chi Varivarawui sokhami samphang khavai ithum seihā kasā mamalaiyase kaji hi hānglaga aja ringphā kachangkhat haira. Ithum saikorana Varivarali mapung phālāk eina ningkashi ringphāya. Ithum yaokahoma Reverend na seihā, sokhami seihā kasā Varivarana shākada, ithum katongna chili ngarumda, Tangkhul wungram Varivarawui sokhami ngasāchingranu. On this very gracious moment, the joyous and victorious moment, I would like to appeal and request on behalf of the Tangkhul community who have been very supportive and encouraging to all the sports athletes of our beautiful Manipur state. We are expecting greatly the honors to be given to our beloved two daughters today who have brought back a joy and victory from international level to the state of Manipur. We have every belief, trust to our leader of the state that they will definitely do something beyond our expectation as they have encouraged to all the sports person in the last few years. So I would also humbly request the government of Manipur to kindly encourage us. We will be welcome, looking forward your good gestures. Secondly, our three MLAs will also join in giving their maximum support to this kind of good achievement. And just now our DC who has left, he has given me the assurance that he will further support to them. And it's very unfortunate that we have not yet received any help from the concerned Deputy Commissioner, that is Kamjong. Definitely he will do something, and we will be looking forward that our DC Kamjong, the respective district administrators will surely help and encourage to our beloved young two ladies who brought honor to our society, community. Thank you.